Kelinci yang belajar memaafkan. Di tengah hutan yang luas, di mana pepohonan menjulang tinggi dan sinar matahari jatuh seperti garis-garis emas, hiduplah seekor kelinci kecil bernama Lino. Lino adalah kelinci yang lincah, suka membantu teman-temannya, dan selalu tersenyum setiap pagi. Setiap hari, Lino punya kebiasaan khusus. Ia akan pergi ke tepi sungai, membawa keranjang kecilnya untuk mencari wortel liar yang tumbuh di tanah lembab. Suatu pagi, angin bertiup pelan, burung-burung sedang bernyanyi, dan Lino melompat-lompat dengan riang sambil bersenandung. Hari yang indah, katanya. Ia menaruh keranjangnya, mulai mengumpulkan wortel. 1, 2, 3. Keranjang itu perlahan penuh. Namun tiba-tiba, tap, tap, tap. Suara langkah berat mendekat dari balik semak. Semakin lama, semakin cepat. Suara apa itu? Tanya Lino. Belum sempat ia menoleh, brak! Seekor landak besar berlari keluar dari semak. Itulah Rugo. Tanpa sempat berhenti, dok! Rugo menabrak keranjang Lino. Wortel-wortel itu terpelanting ke udara, berguling di tanah, menggelinding ke sungai. Splash! Banyak yang hanyut terbawa arus. Lino terpaku, matanya membesar, hatinya seperti jatuh ke dasar perutnya. Rugo melihat sebentar, lalu berkata terburu-buru, "Maaf ya, aku harus pergi." Dan langsung kabur ke dalam hutan. Lino terdiam lama. Sangat lama. Ia memungut sisa wortel yang hanya tinggal 2 batang. Ia duduk di tepi sungai, menunduk, dan menghela napas panjang. Aku sudah berusaha seharian, tapi semuanya hilang. Begitu saja. Semakin lama ia memikirkan, semakin berat hatinya. Marah, kecewa, sedih. Malam pun tiba. Bulan menggantung besar, cahaya peraknya menyinari hutan. Lino masih tidak bisa tidur. Ia duduk di depan rumah kecilnya, menatap bintang. Tiba-tiba, wush! Seekor burung hantu melayang turun. Itulah burung hantu tua, bijak dan lembut tutur katanya. "Lino, mengapa wajahmu muram di malam yang indah ini?" Suara itu hangat, membuat hati Lino sedikit luluh. Lino bercerita dari awal sampai akhir tentang wortel, tentang keranjang, tentang tabrakan, tentang Rugo yang pergi tanpa membantu. Burung hantu menutup matanya sejenak, mengangguk, dan berkata, Lino, kadang kita berharap dunia selalu lembut pada kita, tapi kenyataannya tidak selalu begitu. Namun ingat, memaafkan bisa membuka pintu kedamaian. Lino ulatap burung hantu. Tapi dia tidak bertanggung jawab. Dia tidak menolong. Dan wortelku hilang. Burung hantu tersenyum tipis. Betul, tapi memaafkan bukan hadiah untuk orang lain. Itu adalah hadiah untuk hatimu sendiri. Kau boleh kecewa, tapi jangan biarkan kecewamu tinggal terlalu lama. Kata-kata itu masuk perlahan ke hati Lino, seperti embun yang jatuh pelan ke daun. Keesokan paginya, langit cerah. Gerak angin lembut. Lino berjalan ke sungai untuk menenangkan diri. Di sana,
ia melihat sosok yang tidak diduga. Rugo. Landak itu sedang duduk sendirian, menatap air sungai. Punggungnya tampak murung. Matanya berkaca-kaca. Lino mendekat dengan langkah pelan. "Halo, Rugo?" Rugo terkejut. Tidak, Lino. Aku benar-benar minta maaf. Kemarin aku panik karena aku dikejar burung elang. Aku takut karena aku sendirian dan aku tidak tahu harus bagaimana." Suara Rugo bergetar. Ia menunduk, gemetar. Lino melihat ketulusan di matanya. Ia menghela napas, lalu berkata, "Rugo, aku marah. Sangat marah. Tapi aku tidak ingin menyimpan marah itu selamanya. Aku memilih untuk memaafkanmu." Rugo terdiam. Matanya melebar. "Benarkah? Setelah aku membuatmu rugi?" Lino mengangguk. "Ya, kita semua bisa melakukan kesalahan. Tapi semua orang juga pantas mendapat kesempatan baru." Rugo menatap Lino, dan tiba-tiba mengeluarkan sesuatu dari balik semak. Sebuah keranjang besar, penuh dengan wortel segar, besar, orange cerah. "Aku sudah mencarinya sejak subuh. Aku ingin memperbaiki semuanya," kata Rugo. Lino terkejut. "Rugo, ini banyak sekali. Aku ingin menebus kesalahanku," ujar Rugo dengan suara tulus. Lino tersenyum lebar. Hatinya terasa ringan, jauh lebih ringan dari kemarin. Mereka duduk bersama, makan wortel, tertawa, dan berbagi cerita tentang kejadian-kejadian lucu di hutan. Burung-burung berkicau kembali. Air sungai beriak pelan. Hutan terasa damai. Sejak hari itu, Lino belajar sesuatu yang sangat berharga. Bahwa memaafkan bukan berarti melupakan kesalahan, tapi melepaskan beban di dalam hati. Memaafkan membuka pintu untuk persahabatan baru dan kedamaian yang jauh lebih besar. Dan hutan pun menjadi tempat yang lebih hangat, lebih ramah, lebih damai, karena satu kelinci kecil berani memilih memaafkan. Selesai, Mulang Indah.